Saanen nga aguray iti nabayag dagiti pasahero iti kalsada ken sandan a mabasbasa iti panawon ti matutudo. Dayta ti sirmata ni Baguio City Mayor Benjamin Maganong iti kanito ang may pasdek ti intermodal terminal ijay Dontogan a makatulong iti decongestion ti lugan iti sentro. Ada report ni Jessil Kate Lapisar. Makita iti daytoy a video tila nga ti mapangpanggep a Baguio City Integrated Terminal kas intermodal terminal iti Baguio. Babaen iti partnership ti Baguio City Government ken Megawide Construction Corporation. Iti kanito amalpas ti proyekto manamnama a lumag-an ti nailet agunay ti trapiko iti sentro ti syudad. Kalpasan ang napirmaan ti katulagan, sinukimat ti lokal a gobyerno ken ti construction firm ti 5 hektarya a lote a pakaipatakdaran ti pasdek ken pasilidad. Nakita nyo naman yung reputation ng Megawide. Sila yung gumawa ng Cebu Terminal, Airport Terminal. Sila rin yung may PITX. At yung mga ginawa nilang mga projects na yan, malalaking, these are big ticket projects. These are multi-awardee, international awardee ng mga infrastructures. Kaya there's no doubt na they will be able to come up with a really world-class na facility rito. Sigun iti developer, saanen ang mabalin nga agpalawapay iti terminal iti sentro, isut gapuna ang nasaysayaat ang maiyadayo iti sentro ti baro a terminal. The solution, of course, is to build a first world terminal that caters to the needs of the users. So, sino bang mga users dito? Hindi lang po ang mga pasahero. This includes the transport operators. Nasaya at ti lokasyon ti terminal gaputa at daytoy iti mismo nga igid ti Marcos Highway. Napondoan daytoy ti agarup 1.2 billion pesos ken 40-year lease agreement daytoy iti syudad ti Baguio. Manamnama met a makaakomodar daytoy ti nasurok 25,000 a pasahero tunggal aldaw. Iti panagrikos da nakita dagiti sumagmamano a balay dagiti informal settlers iti lugar a posible ang mapapanaw kalpasan ti proyekto. Maysa ti pamilya ni Manang Rodalin iti 28 household ang mapapanaw iti lugar. Talo atawunan nga agtaltali na edda ken nabagaan dan seknan iti proyekto. Nga rod ma'am no iso. Hamot maramidan mi no talaga nga aramidan dato di kwada on maramidan mi. Tutulungan ng company na they will be staying in a temporary housing siguro, and then some of them will be engaged in the construction work here. May mga yung package services ng City Social Welfare na ibigyan na sa kanila, and then some of them are beneficiaries of our regular services. Iti mapangpanggep apan nakaipasdak ti Baguio City Integrated Terminal inkari iti lokal a gobyerno iti syudad a maipaayan ti tulong dagiti residente ken mangmangged a mapukhawan iti pagtaengan ken panggedan. Jessil Kate Lapisar para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.